Siamai, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Fan yma, dwi'n mynd i cyflwyno neu i arddangos beth ydy'r meddalwedd neu'r gorchymyn i mewn yn y cyfundrefn weithrededd Linux gyda'r enw Figlet. Mae'r hwn yn ein gallog i ni i arddangos yr geiriau yn fawr ar y sgrin fel yr hyn fan yma gyda'r ei enw Figlet. Felly, os ydyn ni eisiau i mynd sefydlu yr gorchymyn hwn i mewn yn y cyfundrefn weithrededd Linux, ydyn ni'n gallu rhedeg enghraifft yr gorchymyn sudo, ac wedyn os ydyn ni'n yn defnyddio yr amrywiaeth o Linux sydd yn disgyn oddi wrth Debian, ydyn ni'n gallu defnyddio y gorchymyn rpt, ac wedyn yr cysylltnod, ac wedyn y cyddfan neu cache fel hyn, ac wedyn yr adwyaeth neu y polisi fel hyn, ac wedyn ydyn ni'n gallu mynnu yr enw'r o'r meddalwedd, sef yn y achos hwn, Figlet, fel hyn. Ac mae'r hyn yn arwcau mae'r gorchymyn hwn, neu y meddalwedd hwn, Figlet, wedi ei fewn sefydlu ar y cyfrifiadur hwn. Felly, os ydyn ni'n eisiau i fewn sefydlu y meddalwedd hwn ar y cyfrifiadur, ydyn ni'n gallu rhedeg y gorchymyn sudo, ac wedyn rpt, ac wedyn install neu mewn sefydlu, ac wedyn yr enw'r o'r meddalwedd, sef yr un fan yma, ac mae'r hyn yn mewn sefydlu y meddalwedd. Felly, os ydyn ni eisiau i ganfod ambell mwy o wybodaeth ynglyn â'r meddalwedd hon, ydyn ni'n gallu rhedeg y gorchymyn man ac efo manual neu canllaw, ac wedyn yr enw'r o'r meddalwedd, sef Figlet, ac mae'r hyn yn addangos yr dewisiadau ac efo'r gorchymyn hwn. Felly, os ydyn ni'n mewnbynnu yr dewisiad yn y prifddiffyn I gyda'r gorchymyn Figlet fel hyn, ac wedyn os ydyn ni'n mewnbynnu y rhif 2, mae'r hyn yn arddangos i ni yr lleoliad o'r Figlet ac efo'r ffontiau ac efo'r meddalwedd hon. Felly, os ydyn ni'n morio i mewn yn yr Figlet fan yma, sef y blaen sleis, USR, wedyn blaen sleis, ac wedyn share neu gyfrannu, ac wedyn blaen sleis, Figlet, yr enw'r o'r meddalwedd, ac nawr, os ydyn ni'n gwneud y gorchymyn i rhestru y gymwysiad o'r Figlet, yma gyda ni yr ffeiliau gyda'r oldoddiad, gyda'r .flf, ac mae'r hyn yr ffeiliau ar gyfer yr ffont ar gyfer yr Figlet. Felly nawr, os ydyn ni'n rhedeg yr gorchymyn Figlet, ac wedyn gyda'r dewisiad namin F yn y bach lythren, ac wedyn yr enw o'r ffont, enghraifft os ydyn ni'n dewis rhywbeth fel bloc, fel hyn, ac wedyn os ydyn ni'n ar ôl hynny yn mewnbynnu yr destun i arddangos, ydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth fel dangos y destun hon fel hyn, ac wedyn mewnbynnu ar bysell mewnbyddiad. Dyna'r allbyniad. Os ydyn ni'n newid yr ffont i rhywbeth arall fel enghraifft big neu mar fel hyn, a dyma'r destun hefyd. Ac wedyn, os ni'n eisiau i osod y destun yn y canol o'r sgrin, ydyn ni'n gallu rhedeg gyda'r dewisiad namin fel hyn. A dyna ni ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.